Mbah-mbah, man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Uga beritandu kerina. Uga pe si inanamindu, uga pe kecibal kegeluhenndu. Semangat kita untuk ngaloken Kata Dibata tetap lit i bas ukurta ras pe i bas kegeluhenta sebagai persembahen ketedehen ateta si sehken man Tuhan. Sope ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngataken bujur. Ajari kami tetap peangkaken ras pe ndalanken sura-suraNdu, Tuhan. Pakeken kami, pasu-pasu kami, pasu-pasu channel YouTube kami enda, ras kerina anak-anakNdu si ikut bergabung ras kami i jenda. Demi kami salu kuasaNdu, Tuhan, ajar kami mengerti ras ngaloken ras nehken kataNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken Kitab Yohanes pasal 4 ayat 5 seh ku bas ayat 10, iogeken kami kata enda man banta kerina. Seh me Yesus ku sada kuta i daerah Samaria, gelarna Sihar. Kuta e ndeher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Yesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e, paksa e wari enggo ciger. Ajar-ajar Yesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Yesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e ngelegi lau. Nina Yesus man bana, "Enta sitik lawena gelah kuinem." Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi, janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Yesus, "Adi itehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Cibarenda me Kata Dibata si menjadi pengogenta palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema man banta, Yesus mpelimbarui orat nggeluh. Salam kekelengen, salam mejuah-juah man bandu kam kerina. Perpulungen kekelengen kami i japa pe kam ringan. Salam damai sejahtera Dibata si masu-masu kerina kegeluhenta. Amin. I bas kita memasuki renungen i bas perpulungen jabu-jabu enda. Sada hal kebiasaan-kebiasaan manusia, lit nge enda setiap manusia memiliki kebiasaan, janah kebiasaan e enggo mengikat kegeluhenna. Janah kebiasaan si ilakokenna e enggo ilakoken secara turun-temurun. Janah e enggo imasukken sada kebudayaan si enggo semal ilakoken, janah sada hal si enggo mengikat tatanan kehidupan manusia e i ja ia ringan. I bas minggu enda tentu sada hal si penting kal si idah, kai tujunna lit budaya i bas kegeluhen manusia. Tentuna budaya enda gelah banci ratur ras sikap bage pe mehuli perdalanen kegeluhen manusia e. Sebab i bas budaya e sendiri enggo iaturken uga sikap orat nggeluh manusia i ja ia ringan. E maka, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta enda pe, kita gereja GBKP enda pe sangat menghargai budaya. E maka GBKP pe mbereken ruang gelah budaya e tetap ijaga, ipelihara, ras budaya e pe tetap mpermuliaken Tuhan. Budaya e pe mencerminken uga kita kalak Karo, uga kita si memiliki budaya, tetap enda ncidahken uga kalak si tetap erkiniteken man Tuhan, janah kiniteken man Tuhan e banci enda iimplementasiken ku bas budaya, khususna kita i bas budaya Karo. E maka i bas bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari tole kita erlajar kerina, Ras-ras kita ngaloken pengajaren Yesus enda, gelah ngasup kita ndalankenca i bas kegeluhen si mpelimbarui, terlebih-lebih uga kita mpelimbarui budayanta, gelah tercermin kemulian Dibata arah budaya si lit i bas kita kerina anak-anakNa. Adi sinen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda, tentuna i jenda teridah uga enda ketika Yesus melakukan perjalanan dari Judea menuju ke Galilea, la banci lang harus bentasina kota Samaria. E maka lit gelar kuta i bas Samaria enda si tergelar Sihar. I bas kuta Sihar enda me ingan Yesus ngadi. Engkai maka Yesus ngadi? Enda situhuna enggo bagian rancangan Tuhan dari pelayanan Yesus. Yesus ngadi i kuta Sihar labo kebetulan, tapi ini bagian daripada rencana penyelamatan Tuhan arah Yesus Kristus nandangi kalak si tading i kuta Sihar, termasuk ras sekalak diberu Samaria. E maka siidah i jenda, kai si terjadi, si semal, si enggo biasa terjadi antara kalak Jahudi ras kalak Samaria. Si pertama lebe, si enggo cukup berakar kebiasaan enda si enggo mengikat antara Jahudi ras kalak Samaria enda, emkapen nina kalak Jahudi, Samaria enda emkapen golongen kalak si kapir. Engkai? Erkiteken kalak Samaria enda lanai murni e kalak Jahudi. Enggo tercampur ia alu pernikahan ataupun kawin campur. Seh maka kalak Jahudi menganggap kalak Samaria enda enggo najis, kapir, bahkan ianggapna musuh. Jumpa pe ia ras kalak Samaria enda, lanai ia merhat. Adi banci lanai ia sada matawari pe atena ras. Bagem enda, anggapen si sedekah enda si enggo membudaya, si enggo semal terjadi permusuhen antara Jahudi ras non-Jahudi, khususna kalak Samaria. E maka i bas kuta Sihar enda, lit sekalak diberu Samaria, si kin enda enggo lima kali erjabu. E maka diberu Samaria enda tentuna jumpa ras kalak si nterem e pe, khususna ras kalak Samaria, lanai bo ia pang, enggo mela akapna. Sebab i bas kegeluhen kalak Samaria pe, diberu Samaria enda enggo ikucilken kegeluhenna. E maka i bas ciger wari ketika Yesus ngadi i kuta Sihar enda, ngadi Ia i bas sumur si lit i bas kuta Sihar enda, bas ciger wari. Erkiteken enggo latih kel akapna, janah ajar-ajar pe lawes ku kuta ndarami pangan inemen, sisada me Yesus je tading. I bas ia sekalak e, reh me sekalak diberu Samaria, lako banci ngelegi lau atena. Padahal diberu Samaria ndai engkai makana ciger ia ngelegi lau, sebab semalna kalak kuta pin labo ciger tapi pagi-pagi ntah pe karaben. Tapi diberu Samaria enda i ja kalak la lit kari bas sumur e, i jem ia ngelegi lau, em khususna i bas ciger wari. Tapi tanpa disangka, tanpa diduga diberu enda ndai, ia jumpa ras sekalak Jahudi e me kap Yesus si ijumpaina i bas sumur e. E maka ketika Yesus meminta air kepada diberu Samaria ndai, minter jawab diberu Samaria ndai, la kap biasana kalak Jahudi mindo lau man kalak Samaria. E maka nina diberu Samaria ndai i bas ayat 9, "Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku? Padahal kam kalak Jahudi, make barang kalak Samaria e pe labo kam nggit." Bagem najisna antara Jahudi ras kalak Samaria i bas paksa enda. Tapi si idah i jenda kekelengen kami, i bas perjumpan Yesus ras diberu Samaria enda, sikap Yesus tuhu-tuhu mengubah kebiasaan ras aturen ntah pe orat nggeluh si selama enda enggo leket, melekat di tengah-tengah kegeluhen Jahudi ras kalak Samaria. I jenda kehadiran Yesus itu mengubah kebiasaan e. E perlu si inget, kehadiran Yesus mengubah kebiasaan. Kehadiran Yesus enda meruntuhkan kebiasaan si enggo semal ilakoken ras ipahami antara Jahudi ras kalak Samaria. Janah perjumpaan antara Yesus ras diberu Samaria i bas wari e, Enda perjumpan si la biasa terjadi. Tapi perjumpan enda antara Jahudi ras kalak Samaria, e me kapen perjumpan Juru Selamat ras kalak perdosa, janah perjumpan kiniteken ras pe budaya. Endam si idah i bas perjumpan Yesus ras diberu Samaria. Kebiasaan menganggap ras memperlakuken kalak Samaria la payo, iubah Yesus memperlakuken kalak Samaria i lebe-lebe Yesus menjadi sikap si mehuli kal ibahanna. Endam meruntuhken ndai, endam perubahan si ilakuken Yesus. Jadi kekelengen kami kerina, arah Kata Dibata enda teridah tuhu-tuhu kai si ilakoken Yesus i bas mpelimbarui orat nggeluh, kiniteken ras pe budaya. I jenda sada perubahan si ilakoken Yesus, emkapen uga mindset jelma, khususna kalak Jahudi ras kalak Samaria enda, itu diruntuhkan oleh kehadiran Yesus. E maka Yesus ikatakenna i jenda man diberu Samaria ndai, "Adi itehndu kerna pemere Dibata." Berarti penajaman iman yang disampaikan Yesus kepada diberu Samaria ndai harus kepeken itandaina ise Yesus si pembawa penyelamat e. Adi enggo itandaina Sang Juru Selamat yang hadir bagi dia, tentu iman akan bertumbuh bagi perempuan Samaria. Si mengangkat harkat dan martabatnya sebagai wanita ntah pe kalak perdosa, arah kesemalen kebudayaan adat enggo isingkirken ia, lanai perlu ipake kegeluhenna, tapi justru Yesus menangkap orang berdosa untuk digiring, dibawa ke hadapan Tuhan, agar dia menerima Tuhan dan percaya. Berarti i jenda lit sada kebudayaan si perlu ipelimbarui, emkapen meruntuh jurang pemisah antara Jahudi ras non-Jahudi. Jadi lanai banci je jurang pemisah e tetap ipebelin ras semal ipercayai ras idalanken. Tapi justru jurang pemisah itu mpeturah uga enda orat nggeluh e payo ilakoken, labo nari orat nggeluh si la payo, tapi orat nggeluh si mehuli, rikutken tuntuten kiniteken ras perbahanen kalak si tek man Dibata. Jadi arah kata enda kekelengen kami kerina, tentuna adi Yesus pe mpelimbarui orat nggeluh, orang yang percaya kepada Yesus juga harus bisa mpelimbarui orat nggeluh. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, mari sinen tole uga kita enda mpelimbarui kegeluhen arah penungkunen diskusi si menjadi bahan perenungen i bas perpulungen jabu-jabuta. Si nomor sada iogeken kami. Orat nggeluh si apai nge si ipelimbarui Yesus i bas hubungen kalak Jahudi ras kalak Samaria? Tentu bagi kata kami ndai orat nggeluh kesemalen si enggo terjadi i jenda, orang Jahudi dan Samaria la banci enda jumpa, la banci siperkuanen, la banci makeken barang-barang kalak Samaria, kalak Jahudi e. Bahkan la banci pedempak ayo ras si debanna. Bahkan ikataken musuh e enggo jadi sada orat nggeluh sedekah enda. Tapi ketika Yesus hadir bagi orang Samaria, i jenda terjadi iubah Yesus me orat nggeluh e. E me kap orat nggeluh si lanai payo ndai sedekah enda si enggo lakoken menjadi orat nggeluh si mehuli, si enggo ipelimbarui kerinana. La erndobahen Jahudi atau non-Jahudi, kerina enda palasna kekelengen Dibata si nemani, bahkan si mpelimbarui kerina kegeluhen bangsa enda. E maka nomor dua, selaku kita kalak Karo, orat nggeluh si apai saja nge perlu ipelimbarui ras apai ka si perlu tetap ipertahanken i bas perkembangen jaman enda. Si perlu enda tetap sipertahanken selaku kalak Karo, emkapen ula kal kita nggeluh ntah pe nggeluh i bas kebiasaan rayo-ayo. Jadi ula kari siakap, ia adi kalak Karo biasa ngerayo-ayo. La pe kalak Karo lit ngerayo-ayo, tapi si semal kal enda bas kita nggeluh rayo-ayo. Selaku kita si enggo ngaloken Kata Dibata ras enggo ipelimbarui kegeluhenta, ula nari semal kita makeken biak nggeluh rayo-ayo. Harusna kita enda sama rata seri nge kita kerina i adep-adepen Tuhan. Hidup saling mengasihi, hidup saling menopang, e wajib terus sidalanken. Pertahanken Pertahankenlah kebersamaan, ngasup ngaloken kekurangen ras kelebihen kalak si deban. E perlu sitanamken i bas paksa enda. Adi kita ngasup enggo ndalanken sitatang-tatangen, sisampat-sampaten, saling menopang, berarti kita enggo ikut di dalam menjalankan undang-undang Kristus. Ula kal kita sipanjang punjuten, ula percian, ula kal kita pet cikurak ras si debanna, ula anceng kegeluhenta. E kerina pedauh ras peturah, biak kebersamaan, nggeluh saling menerima, saling mendukung, hidup di dalam Kristus, enda perlu budaya si icidahken kita i bas paksa si genduari ras seterusna. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu kekelengen kami. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Erlayas bandungna kata enda man kami, Tuhan. Gelah kami pe sebagai anak-anakNdu, ipelimbarui kegeluhen kami salu kiniteken ras kuasa Tuhan si mengubah kami. Atanken kami jadi pelaku-pelaku si mehuli i bas nerangi budaya kami, gelah budaya Karo e pe tetap reh ulina, reh payona perdalinenna i adep-adepen Tuhan. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.